أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Завур гьажи, Аллагь рази болсун, бираз артыкъ этип къойдум, алимни бегитип, сизин алдыгъызгъа чыгъып сёйлеп болар йимик олай илмубуз да ёкъ, сёз берилген сонг. Лап биринчилей айтма сюемен, аявлу ва гьюрметли Эрпелини жамаатына биринчилей оьзюмден баракалла билдирме сюемен. Мен шунда эки йыллагъа ювукъ шунда ишлегенмен межитде. Мени бары да таныма да таный, кёплери билме де биле. Аллагь рази болсун сизге, я Аллагь. Мени Гьасили калам, мени шунда шулар оьзюню уланы йимик шулай. Аллагьу акбар! Аллагьу акбар! Шулай сакълады мени шунда шулар. Гьасили калам, шунда ишлеген чакъы заманымны ичинде нечакъы да мен рази болдум шу юртну жамаатына. Неге тюгюл де бек булай динге гьасирет. Имамы да нечакъы да къаст эте шунда динге чакъырма халкъны. Нечакъы да жагьиллени арасында да бар, нечакъы да англайгъанлары да бар, уллуларда да бар, нечакъы да жагьиллеге кёмек этеген. Къардашларым, сёз берилген сонг айтма сюе эдим шу: гюнагьлар бар, кёп тюрлю гюнагьлар бар инсангъа ёлугъагъан, яшавунда ёлугъагъан кёп гюнагьлар бар, къардашларым. Гьар абатыбыз гюнагь деп айтсакъ да ярай. Шо гюнагьланы арасында да уллу гюнагьлар бар, къардашларым. Шо инсанны гюнагьлагъа тартагъан, бизге, гёзюбюзге гёрюнмейген шайтан. Шайтан. Инсанны чархында нафс деп айтагъан шайтанны бир уью бар, къардашларым. Нафс шайтанны уьюдюр деп айта. Уллу алимлер китапларда айта, шо нафсда деп айта, шайтанны токътамакълыгъы нафсны ичинде бола. Неге? Шо нафсындан, шо оьзюню уьюнден инсан башлай, инсангъа, нафс башлай, шайтан башлай инсангъа яман булан буюрма. Шо уллу гюнагьланы билегенлер де бар буса ярай арабызда, етти уллу гюнагьлар бар деп айта. Етти уллу гюнагьлар бар. Барын да айта турмайым, бириси арасында зиналыкъдыр. Зиналыкъдыр. Къардашларым, бугюн биз гёребиз, кёп бизин жагьил яшларыбызны арасында, кёп жагьил яшларыбызны арабызда, айрокъда эр-къатын къошулгъан эр-къатынны арасында кёп бар яшны, яш болмай деп айтып, шолай тюрлю-тюрлю аврувлар инсанны чархына синген, СПИД аврув йимик, сифилис йимик, шогъар ошашлы ва оьзге-оьзге кёп тюрлю-тюрлю аврувлар бар. Бирлерин лечить этип бола, бирлерин лечить этип болмай. Шолар бары да геле шу зина ишден, зиналыкъдан геле. Шондан сакъ болугъуз деп Аллагьу Таала бизге Къуранда нече аятлар билдирип тура Аллагьу Таала Къуранда бизге. Бир аятын айтайым сизге, Аллагьу Таала Къуранда айтагъан: بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. صدق الله العظيم. Аллагьу Таала айта: «Сиз зина этмакълыкъгъа ювукъ да болмагъыз», — деп айта. Шолай ишни, шолай ишге ювукъ болмакълыкъ адашгъан ёл деп айта. Адашгъан ёл деп айта. Гьали бу ерде Аллагьу Таала бизге зина этмегиз деп айтмай чы. Зинагъа этме де этмегиз ва огъар ювукъ да болмагъыз деп айта. Шо зиналыкъгъа сизин не зат элте буса, не зат гелтире буса, шогъар да ювукъ болмагъыз. Сёйлемек йимик, къарамакъ йимик, ойлашмакъ айтмакъ йимик, амал этмек йимик. Гьали кёплени къолунда телефонлар бар, интернетлер бар, бары да халкъны къолунда юрюлеген иш бу. Айрокъда бизин жагьил яшлар. Гьали, масала учун, Аллагьу Таала бизин гьайыбызны этмекликни маънасын айтайым сизге, къардашларым. Гьали бир ана, бир ана, пример айтаман. Бир ана оьзюню яшына айта, оьзю итив уруп тура, масала учун, итив уруп тура. Баласы айлана ягъында, чабып айлана, бу яш билмей чи итив биширегенни. Бу айта: «Балам, итивден тай, итивню ягъына гелме, биширип къояжакъ сени», — деп айта. Бу яш билмей ону биширегенни. Бу яш билсе, билмесе де ону сюе, шо итивге тийме сюе шону. Билмей ону авуртагъанны, биширегенни, муну заралын билмей бу яш. Шо гьасили калам биширген заманда, шо заман англай яш: «А, муну ягъына барма ярамай экен». Она шо кепде анасы оьзюню баласын нечик гьайын эте, шондан да артыкъ Аллагьу Таала бизин гьайыбызны этип тура чы. Ювукъ да бармагъыз шогъар дей Аллагьу Таала айта. Ойлашма да ойлашмагъыз шону деп айта. Альгьамдулиллагь, Аллагьу Таала бизге, бизин таза кюйде яратып, таза кюйде дюньягъа чыгъарып, таза гьалал уьй агьлюлер де берип, шолай Аллагьу Таала бизин танглагъан. Бугюн буса бизин жагьил яшларыбыз, къарагъыз къызларыбызгъа, къарагъыз къатынларыбызгъа, къарагъыз, шагьаргъа чыкъма ярамай, баш гётерип болмайсан. Билеклери ачылгъан, санлары ачылгъан. Олар биревлени къызлары чы, олар биревлени къатынлары, олар биревлени аналары. Неге биз бугюн айтмайбыз къызардашларыбызгъа, къатынларыбызгъа? Неге биз бугюн къоркъуп токътагъанбыз? Тангала Путин чыгъаргъан болгъан буса, масала учун, законну, конституция булан къатын гишиге гийме ярамай деп айтып, къысгъа енгли, шону бары да этежек эди. Неге, Аллагьны конституциясындан, Аллагьны законундан артыкъ закон бармы бизге? Биз чи бусурманларбыз, альгьамдулиллагь. Бугюн биз къоркъсакъ, бугюн биз, о мени къардашым, бу мени къурдашым деп айтып къарасакъ, къардашларым, тангала шо биз сёйлемей къойгъан къатын гиши бизин алдыбызгъа салып, теберип, бизин де гийирежек жагьаннемге, оьзю де гирежек. О уллу аманат бизге берген Аллагьу Таала. Къатынларыбыз бизин. О уллу аманат. Къуранда Аллагьу Таала эргишилер гьакъында айта. بسم الله الرحمن الرحيم. الرجال قوامون على النساء. Къатынланы тангламады чы Аллагьу Таала. Эргишилени танглап, къатынланы уьстюне салдым деп айта Аллагьу Таала эргишилени. Эргиши болгъан сонг оьзю эргиши, эргишилигин юрютме тарыкъ бола уьйде де, къырда да, гьар ерде.